Илюха, придумай быстро себе творческое погоняло. А? Творческое прозвище себе придумай. Вот он диджей Дьявол, а ты Муры. Батырлар, талантлар тудыручы, күңеліме бақыт тудыручы, біз елнің түзуші балалары, гел яш рахат кулатқы язлары. Яшы гүрлі, балқы менім туған алам, еске кулатқы есімің, яңғыры менім ерегімді. Күпме yıllar gidip gitse de Kaytarıyım tuğan havalıma Mında yaşayım yine durs işler Kasları ünür boyu bulur yanımda Şunday matur deymin ayları Sindegine digrek yemlerinde Dünyada deni bir bekir nurların Çiğ dururga imin rekette Deli singar işer balaların Yaşa gör